Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, tau ntev no lawm tsis tau los ntsib nej, tsis tau los hais xov xwm nyob rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua no lawm. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej dua na. Hnub no kuv yuav los hais txog muaj ntau qhov xov xwm nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, xws li muaj txog li ntawm peb nqe na, peb nqe plaub nqe kuv yuav los hais yuav los tham rau peb cov niam txiv pej xeem sawv daws tau mloog. Tej zaum nej cov mloog mloog nej tau mloog los lawm thiab nej yeej paub lawm. Tiam sis hnub no kuv yuav los hais rau nej hais tias, yuav los hais txog ntawm tus kab mob los yog tias COVID-19 ntawm no na. Hais rau nej paub hais tias hauv lub teb chaws Nplog los yog los pab thej Laus hauv no, tam sim no phaj nyaj twb los txog lawm los tseem pheej muab npog cia thiab tseem pheej tsis qhia rau niam txiv pej xeem. Kuv hais rau nej hais tias kom nyias ceev faj nyias tus kheej na, kom tsis txhob mus ntseeg lawv. Nej puas pom lawv tso YouTube thiab tso hauv Fev, yeej tsis muaj ib tug twg yuav tuaj nom tswv tog li na. Kuv hais rau nej hais tias tib neeg twb yog mob tus phaj nyaj no thiaj tuag, los tseem dag hais tias mob lwm yam tuag, tseem hais tias a xej ntsws tuag xwb. Qhov no nej puas ntseeg tau mas? Nej nyob los tau 10 tawm lub xyoo los yog tias 40 tawm lub xyoo no, puas tau muaj ib tug tib neeg hais tias a xej mob ntsws tuag es tib los yog hais tias tuag los ua ntu zus? Nyob rau pab thej Laus no, kuv pom thiab tau saib xov xwm, kuv saib zoo nkaus twb tuag coob leej lawm sav, es tseem pheej yuav dag hais tias tsis yog mob tus phaj nyaj no, es tseem pheej yuav dag hais tias a xej lwm yam. Nej puas ntseeg? Kuv tus no tsis ntseeg ib zaug li na. Tam sim no tab tom sawv daws muaj ib phaum phaj nyaj, tab sis hais rau nej hais tias tsis paub tias yog phaj nyaj dab tsi na, xyov yog phaj nyaj COVID-19 los xyov yog phaj nyaj dab tsi tsis paub li na. Tshwm sim rau cov av kaj huab cua no, thiab leej twg puas yuav pom cov cua es nws ntsawj xyoob ntoo qaug na? Yog hais tias leej twg pom cov cua no ces hais tau hais tias tsis muaj tus phaj nyaj no ces kuv ntseeg na. Tiam sis yog leej twg tsis pom cov cua es nrog dej nrog nag los no ces kuv rau nej hais tias cov phaj nyaj no nws tuaj raws cov huab cua thiab tuaj raws cov av kaj uas cua tshuab tuaj mus no na, nrog dej nrog cua los xwb na. Kuv qhia rau nej paub li ntawd. Thiab lawv tseem tau tshaj tawm hais tias kom tsis tas npog ntaub qhov ncauj. Nqe thib ob, kom tsis tas npog ntaub qhov ncauj li. Cov phaj nyaj no yeej tsis tau kis yooj yooj yim npaum li yus xav, tab sis kuv rau nej na, nyob rau lub teb chaws Italy, cov tub txawg tub ntse lawv muab xov xwm thiab lawv tau tshaj tawm nyob rau teb chaws Italy, txawm yog lawv ntseeg pej xeem, ntseeg uas nom tswv lawv tsis npog ntaub qhov ncauj thiab lawv tsis hav xam tsis xab aj, teb chaws Italy thiaj tau muaj tus kab mob no na. Kuv hais rau nej hais tias yog nej tsis qhuas cas pes npog ntaub qhov ncauj li uas nom tswv hais, ces kuv rau nej hais tias nyob ntawm nej, ho raws li ntawm kuv, kuv xav tias yog muaj npog zoo dua na. Vim rau qhov hais tias nej sim xav hais tias tej zaum ib txhia yuav nkag siab, ib txhia tej zaum yuav tsis nkag siab. Yog koj tau tus phaj nyaj thiab koj pw hmo ntuj koj tau khaub thuas koj yeej paub lawm. Yog koj ua pam ib hmos kaj ntug, los yog tias koj muab ib daim ntaub npog qhov ncauj li daim ntawm no, npog ib hmos kaj ntug, koj lub caj pas nws xam maj yuav huv si thiab tsis muaj txog ib qho hnoos qeev los yog tias tsis muaj txog ib qho dab tsi khuam koj caj pas. Ho yog hais tias koj tsis npog daim ntaub qhov ncauj thiab koj tsis vov daim pam, ib hmos kaj ntug xam maj ua rau koj muaj cov phaj nyaj los yog tias muaj ib co khib nyiab mus khuam tom koj lub qa, ua rau koj hu qa tsis tau yooj yim yus lub siab xav. thiab ua rau yus lub qa xam maj khub hnoos qeev ntau li ntau xwb. Nej xav puas yog li no tiag? Cov phaj nyaj no nws tuaj raws huab cua xwb, tsis muaj leej twg yuav pom tau na. Cov phaj nyaj no tsis yog hais tias yuav kis los ntawm tib xwab tus tib neeg, yeej yog los ntawm tim xwab tib neeg los mas, tiam sis mas nws zoo ib yam li nthwv cua. Yog koj mus ib vuag lawm ces nws yuav ntsawj raws koj qab, ces nws taug li taug tus ntxhiab tsw na, taug tus ntxhiab tsw li uas tej yam tsiaj taug ub taug no, taug tus ntxhiab neeg tsw ntawd, tus ntxhiab neeg tsw ntawd nws mus txog twg ces yam tsiaj los yog tus kab mob no nws xam maj taug koj cov ntxhiab ntawd mus txog qhov no. Tam sim no kuv yuav los hais txog nqe thib peb na. Nyob rau Xab Vas Nas Khej uas yog nyob rau ciam teb los yog lawv hais tias Laus Thais, nej twb hnov twb pom ne, lawv twb tso, twb tias muaj cov tiv xwab los no ne, es nej tseem pheej tsis ntseeg li cas? Tam sim no nyob rau teb chaws Nplog na, twb muaj coob leej ntau tus tau tuag los yog tias tau tas sim neej lawm, tab sis lawv pheej hais tias tsis yog kawm tus kab mob COVID no, pheej hais tias yog a xej li yam xwb. Nej tseem yuav npog mus txog tus twg? Zoo yam tawb quav, nej npog los yeej kawg yuav tsw thiab yuav paim ib hnub twg xwb thiaj tag. Ces kuv hais rau nej tias tsis tas npog, kav tsij muaj li cas kav tsij ceeb toom ncaj ncaj thiab ceeb toom tseeb tseeb xwb. Qhov no yog ib qho niam txiv pej xeem lawv muaj qhov ceev faj thiab lawv thiaj muaj qhov poob kas tau. Ho yog nej pheej tsis qhia ncaj ncaj, nej pheej dag li ub li no xwb, ces ua rau lawv tias tej zaum tsis yog, tab sis txog thaum kawg kis thoob plaws rau lub teb chaws no, ces thaum no haj yam nyuaj nej siab na. Ho yog nej muaj qhov twam thiab nej muaj qhov qhia ua ntej tias muaj phaj nyaj thiab muaj mob zoo li no li no lawm tiag na, sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Qhov no yog ib qho ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai, lawv yuav tau tiv thaiv lawv tus kheej ua ntej, lawv thiaj tau muaj qhov twam lawv tus kheej ua ntej, lawv thiaj tau ceev faj. Ho yog nej pheej dag hais tias tsis yog tsis yog, niam tiv xwab phaj nyaj lwm yam xwb, yog hais tias nej hais li no xwb lawv tsis muaj qhov ceev faj thiab tsis muaj qhov los tiv thaiv lawv tus kheej, thaum kawg ces yuav kis thoob rau lub pab thej laus no na. Qhia li ntawd rau nej cov niam txiv pej xeem sawv daws. Tej zaum nej yeej saib Face thiab saib YouTube nej yeej pom nej yeej paub lawm, tab sis hmo no kuv yuav tau los hais thiab yuav tau los tshaj tawm me ntsis me ntsis, vim rau qhov hais tias twb kawm phaj nyaj los lawv pheej npog, twb muaj neeg tau tag sim neej los pheej hais tias yog lwm yam, es tuag ua ntu zus thiab muaj zoo li no. Mam li tos saib seb lawv ho yuav keb qhais los yog yuav npog li cas mus kom dhau, seb puas yuav muaj teeb meem tshwm sim los tsis muaj. Yog thaum muaj tshwm sim tuaj lawm, hais rau nej hais tias kav tsij npaj tus txhob thiab hlo ua ntej na. Thiab yog lawv hais li ntawd xwb nej tso tso siab rau nej tus kheej ces kuv rau nej tias tsam zoo li lawv cov das las Thaib na, los yog hais tias koj tso tso siab tsam ib pliag yus tuag tseg poj niam nyob rau luag tej khawm, los yog hais tias tsam ib pliag poj niam ho tuag tseg txiv neej mus rau lwm tus khawm. Yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws qhov no, hais rau nej sawv daws paub li ntawd. Qhia rau nej hais tias tej zaum nej yeej paub ib nrab lawm, kom nej ceev faj. Yog thaum koj nyob hauv tsev tsis npog ntaub qhov ncauj los tsis ua cas, tiam sis yog koj tau mus tom nroog taug kev deb, yuav tsum tau poob kas tua yus tus kheej los yog tua ees na. Qhov no thiaj yog ib qho tsis muaj mas has rau yus tus kheej. Qhia rau nej paub li ntawd. Yog li ntawd kuv los ntsib nej los no xwb, kuv mam li ho sab qab taug lw mus seb puas muaj tej yam qhov twg txawv txav kuv mam li ho hais qhia rau nej, thiab kuv mam li soj qab thiab taug los cov website no txhua lub teb chaws rau nej sawv daws. Thaum twg yog kuv muaj tej qho txawv txav kuv mam li hais rau nej mloog thiab mam li ho los qhia rau nej sawv daws tau paub, thiab hais rau nej paub hais tias tam sim no luag mob thoob plaws vim tag rau lub teb chaws, txhua txhua lub teb chaws lawm. Tshuav lub teb chaws Nplog no ho tsis mob thiab ho tsis kawj phaj nyaj, los yog hais tias kawj es luag tsis qhia yus xwb. Qhov no nej xav puas yog ib qho xam khas mas? Tsis xam khas li na, qhov lawv kawj phaj nyaj lawv tsis qhia no na. Yog li ntawd kuv ntsib nej li no xwb sawv daws nyob zoo na, mam li sib ntsib dua.